Ndabaramukije cane mwebwe mubandanya mudukurikirana, nongera ndabakeza kubera ko muriko muramenya ibintu vy'ingirakamaro kandi biteza imbere umuntu mu buryo bworoshe. Hanyuma ngomba dufashanye ukuntu twongeramwo ama coin muri Royal Q. Hari abantu benshi bariko barakora signal, umuntu akabaha signal, umu analyste abahaye signal, ugasanga hariho coin batari bwabone ko bafise kubera ko ari nshasha ziriko ziraza muri échangeur, kuko imisi yose ko habaho kumina ama coin mashasha, hari igihe yemerwa akaja kw'isoko. Iyo amaze kuja kw'isoko rero aca yemerwa n'ama échangeur kanaka isoko, kuko niyo échangeur. Ugasanga hariho ama coin atari kuri échangeur yawe kandi abandi bayafise. Ivyo biba vyabaye ukuntu utaba warajuse utaza urajutako ama coin, kubera turahabwa information. Aha information tuyironka yose ngaha muri Royal Q, ngaha kuri bar, nimba ari izo ukurako, nimba ari izo wongeramwo. Urabona nkaha bavuze izo kwongeramwo. Hari n'igihe bavuga ati iyi coin nimuyikure kw'isoko, kuko ntimuyikore kuko igomba gukurwa kw'isoko. Ni ukuvuga trading, utradinga ama coin meza afise akundwa kugira ntushobore guhomba. Rero iyo ushoboye gukora ama coin, ugasanga ukoze coin iri mu kuva kw'isoko, usanga uriko urahomba. Niyo mpamvu rero twigishanye rero uko ushobora kuyakuramwo ayo bagomba gukura kw'isoko, n'igihe n'ukuntu ushobora kwongeramwo ayo baba bongeyemwo kw'isoko, kugira nawe ama coin yose uyafiteko accès, uyafiteko uburenganzira, hama uronke amahera menshi agwiriye. Murazi yuko niyo ama coin menshi akivutse usanga aduga cane agatanga umusaruro. Duhere rero ukuntu ushobora kwajutamwo, kwongeramwo ama coin muri Royal Q. Bwa mbere na mbere hoho winjira ngaha, aha kuri plus. Iyi plus mubona niyo ufyondamwo, ukayifyondamwo. Uhejeje kuyifyondamwo ikujana ngaha kuri optional no kuri spot. Twebwe kubera dukora muri spot, usubira ukafyonda ukemeza ko ukeneye ko ama coin yawe ukeneye ayo muri spot, ugafyonda ngaha kuri spot, juste ukahafyonda. Uhejeje gufyonda uca ugafyonda ngaha, ugakosha ngaha kuri all, ugakosha kuri all. Uhakosheje aha all, ugakosha. Uhejeje gukosha, ugakosha aha, kubera hariho, kubera twamaze kuzajutamwo, ufyonze kuri all ntibikunda. Ubundi ufyonze kuri all haca haca hazamwo v, hanyuma ugasubira ugafyonda kandi kuri ajouter, kuri ajouter aha, add, ajouter, ugafyonda kuri add, gaca zigendamwo coin zose, zica zisubira zikinjiramwo. Hanyuma turabire hamwe kandi ukuntu ushobora gukuramwo izi coin ziba ziri mu kuba delisted, ziri mu kuva kw'isoko, kugira ntihazogire n'uwohava avyihendako ngo azikore. Urafyonda zozo ushike ngaha muri optional. Bwa mbere na mbere hoho kugira uzikuremwo utangura gufyonda ngaha, inzira ni imwe yo ngaha kuri plus, aha kuri positif. Uhejeje gufyonda kuri positif, ugafyonda ngaha kuri, ukahafyonda. Hoho rero ntiwirirwa uraja muri spot, uguma ngaha kuri optional, hanyuma ugaca ufyonda kuri iyo coin, ugashirako cocher, ugakosha, ugakosha. Uhejeje kuzikosha uca ufyonda kuri remove. Remove abatayibona ngiyo ahiri remove, aha kuri remove, hanyuma ugaca uhafyonda. Abadafise remove bafise retirer, abafise mu gifaransa, ari mu congereza remove. Hanyuma ugasubira ugaca ufyonda ukemeza aha kuri choix, aha kuri choix sur ndemeye yuko izi coin ziva muri Royal Q, ugaca ufyonda kuri choix. Ni ukuvuga uhejeje rero kuzikuramwo izo coin, murabona ko mudasubira kuzibona. Murabona ama coin yose ahari ubu nta kibazo na kimwe. Urabona ko kare hari zari zigeze zari ngaha hejuru aha, ariko ubu urabona ko hatanguramo isatsi nkuko ari coin na kare yatangura kuba iya mbere. Ni ukuvuga rero Royal Q ni robot nziza cane idufasha. Murabona ko iduha ama information, iraduha inkuru. Urabona nkaha yerekanye yuko hari ama coin yo kuvako aha muri Huobi, ko twokurako gift. Kandi no muri OKX na nyene yavuze ko ikura ko igurwako, ni ukuvuga no muri Bybit gift ikugweko, no muri MEXC iyo gift ikugweko. Ni ukuvuga iguma iduha ama information. Naho yavuze ngo twongeremwo, murabona ko yerekana ko twongeramwo, aha naho ni kuri moving, ni gukuramwo. Ni ukuvuga rero iguma itanga ama information. Ni ukuvuga rero yadufasha. Sinzi ko murabona abantu bakora spot co kimwe n'abakora future. Abakora future bo ntavyo bashobora kuronka ibi. Niyo mpamvu rero idufasha vyinshi, niyo gukunda no gukoresha kenshi, hama tukaronka amahera menshi dukoresheje Royal Q. Nuko rero mubandanye munkurikirana, kandi mubaza ibibazo mudatahura, kugira tugende twese turaronka amafaranga muri trading original dukoresha robot idahomba, si bimwe vyugara, kandi itaturya. Murazi yuko twahoze mu ma scam, vyashobora kugara, ahandi bigashobora guhomba. Ego, nuko rero mubandanye mugubwa neza, ico mushobora kubaza mubaze aho mudatahura. Sawa, turi kumwe.